apa nunga seorang rohanai las marohata manganopi pestanai berengma nunga muli boruli katama nunga seorang rohanai las marohata manganopi pestanai. Turma kita sude la mangape con citoro prapu parhite ondo sude uloso ai sian tu gando pasu pasu seorang maruam sohari boribon seroma homa jalo ulos erao sain jaloma las maruam amuda dua pasia mina mina mamu sude di perserakani sai seorang setimu mau mandaka sarong manong mudara sauma tua sai lereng mau magol di tanora di kuat di bagai tuo si dorong rapudo di lewang hula-hula mi setimu mau mandaka sarong manong mudara sauma tua sai lereng mau magol di tanora di kuat di bagai tuo si dorong rapudo di lewang hula-hula mi nunga muri borui beta hitama ngapehon urosi jaloma urosi si dorong rapudo di lewang hula-hula mi Horas, horas, horas,